Mbuya mono omoriki oito Mildred Momanyi ase oroboti orwa ase enchera y'oboikeranu gotigera bwegemenyi ekaunti ya Kisii amenye korwa ase ebunge ya South Mugirango egotoka ase ekaunti ya Kisii. Nigo bono barorokane kwemurungania okeranansi gwe chisemi ase ebunge eyio na kogania omobunge bw'ensemo eyio Silvanus Osoro Kwaneka buna nkobwaterana bare nomowaziri bwe chisemi Ezekiel Machogu eri konyara gokinia ebirengo bie chisemi ase ebunge ya South Mugirango. Chingaki echi nigo bono baebere bakomoboria buna aye naki nkobwaterana are amo nabarai bande ase okonyara goikerania amagenderero ane ase orongo rwa Gusii ase ebunge eyio ase noboria ane kobwaterana nomogavana bwe county ya Kisii Paul Simba Arati eri amagenderero anyare goikerana ase oboikeranu ase ebunge ya South Mugirango. Osoro buna are iga aria, nabo tokomosaba ng'a ere tiga abe ere oo. Aba tore opposition tiga tobe ere opposition. Ere tiga abe ere ase eserekari, asike Ruto buna amosigete, egekoera onye mbasikaine na Ruto magenderero tagocha bogirango. Asike omosike Simba Arati, egekogera nere bakobwaterana nere ebinto mbire Simba Arati agokora every constituency bogirango ere included. Asike omosike Simba Arati, asike abarai bonsi. Ekero basikanire, nonye namagenderero bono, ekero agokoreka, iga agokorekana ase enchera eraisi, egekogera intwe ntobwate experience, ekero omorai oito batasikaini na omorai onde bw'elebogete, ing'a naki twaumire. Igo so ntotagete toncha koigwa ki estory nero ng'a abarai ee baboire ango ee ng'a baramire gose simba ee baramire gose ore no, ntotageti. Abarai baito bonsi pi basikwe. Ongwae ntwamosigete emiaka yaye, nere tiga asike abanto bande, onye tabwati chinsa chinde abwate atimoke emiaka etano ere. Bogirango ntoranyora kende. Togotebia omosike osoro, na intwe nere ore iga aria, nere ogokwanera abagirango. Eshare eria ekobe buya ebirogo buna bono Saul Sacheno naetire igoro Nyamira. Na intwe ntotagete koigwa mambia ing'o omogirango gete, ntotagete komanya ng'a ning'o, lakini ntotagete koigwa ng'a omogirango gete nere onyorire ekerogo.